2 rhan 1. Chi feddwl amdano fo fel gennych chi lawer o le i gael marciau. Right? Ddigon o bethau ydych chi ddweud. Just cyfeirio at y data bob tro. Gymaint o fanylion am edrych chi. Okay? Felly am y 10 eiliad cyntaf, mae'n teithio ar gyflymder cyson. Right? Neu bianedd cyson. Os ddim cyfeirio ddim yn bwysig iddi hynny. So fedrwch chi ddefnyddio bianedd cyson. Yn gan bod y graff yn dweud cyflymder, dwi wedi dewis y gair cyflymder. Okay? Felly, am y 10 eiliad cyntaf, mae'r bws yn teithio ar gyflymder cyson o 5 metr yr eiliad. Right? Am 10 eiliad. Okay. Yna mae'n cyflymu'n, ddim ond yn cyflymu, ond mae'n cyflymu'n gyson yn really pwysig. Iawn, hwnna'n lluniau syth. Okay. Am 10 eiliad, so am 10 eiliad o fewn amser yna. Lle gwahanol. Lle? Am 10 eiliad yna, mae'n cyflymu'n gyson. Right? Nes cyrraedd 20 metr yr eiliad, mae'n cyflymu am 10 eiliad. Cyfrifiad rwan, mae'n werth roed, chi'n haen uwch, da chi'n mynd am 5 neu 6 marc bob tro, rhowch gyfrifiad i fewn smedrwch chi. Iawn? Felly, be di'r cyflymiad? Wel, y cyflymiad ydy'r newid mewn cyflymder, so mae'n 20 tynnu ffwrdd 5, rhannu fo'r amser mae hynny wedi wneud. Right? So, 20 tynnu 5 neu 15, rhannu fo 10 neu 1.5 metr yr eiliad sgwar. Rhwng A a B, mae'n bws yn teithio ar gyflymder cyson o 20 metr yr eiliad. Am 20 eiliad. 20 eiliad. Gymaint o data da ni'n ddod i mewn. Wedyn yn B, na ydych chi'n wedi gweld hwn yn aml iawn. Okay, yn B, mae'r bws yn arafu, ond tro yma mae'n arafu'n anghyson. Chi'n gweld? So, felly mae'r cyflymder yn lleihau, hwn yn mynd i lawr, mae'n mynd i fynd yn arafach, mae'n arafu, right? Ond dy ddim yn arafu'n gyson, fel mae'r rhan fod ni wedi gweld fel arfer, mae'n hen gwestiynau, byddech chi'n neud efo beic yn y gwersi, right? Mae hwn yn arafiad anghyson. Ydych chi'n gweld hwnna yn aml iawn, yn enwedig efo parasuted gyda llaw. Right? Mae parasuted yn gwneud hynny, mae'n arafu'n sydyn iawn i ddechrau, a wedyn mae'r arafiad yn lleihau, nes bod yn cyrraedd cyflymder cyson newydd. Iawn? So, byddwch yn barod am hwnna, arafiad anghyson. Right? A mae'n neud hynny am 30 eiliad, nes bod o'n cyrraedd, nes bod o'n dod yn llonydd. A wedyn, nid yn hollol siŵr o'ch 6 marc chi, cyn hynny, tros y 30 eiliad, mae gwerth yr arafiad yn lleihau. Okay? Felly fan hyn, mae'n arafu, mae'n mynd o 20 lawr i dedwn ni 15, right? Mae'n amser byr iawn. So mae'r arafiad yn fawr iawn yna. Ond wedyn mae'n mynd o 15 i 10, mae'n mwy amser, a wedyn o 5 i ddim dros 15 eiliad tydi. So mae'r arafiad yn lleihau dros yr amser yna. A da ni'n gwybod hynny yn weledol oherwydd bod graddiant y graff yn lleihau. Mae'n mynd i llai serth. Okay. A wedyn fel dwi'n dweud, i ddyn siŵr o 6 marc, yr arafiad cyfartalog yw'r newid mewn cyflymder, sef 20, mae'n mynd o 20 i ddim dros yr amser, sef 30 eiliad. Chi'n cael 0.67. Os da chi yn meddwl am minus, sut ydych chi'n cael minus? Wel, os ydych chi'n meddwl amdano fo fel cyflymiad, bydde fel wedi yn dim tynnu ffwrdd 20, sef minus 20 rhan i 30, sef minus 0.67 metr eiliad sgwar. Felly mae'r cyflymiad yn minus 0.67 metr eiliad sgwar, neu os ydych chi'n galw yn arafiad yn syth bin, ydych chi jyst yn deud 0.67 metr eiliad sgwar. Okay? A felly dyna diwedd 2 rhan 1.